Kathalia amsaini kororo ini problem current kare gang phati jak epono to ini problem besi ko oro Raisi borok raisi borok khale tei kalaiya Koi din karan phaya te map phokai han ro map phaya ikona shidi shai balani rakhaya phang tak shai phai kha ikona shidi shai balani rakhaya phang tak shai phai kha bumung shai nai ro no oh hano ham ya nai ro nai sing tongo joral ta bu go bai oh hani kathma shinai ro bukuru Ke kostong kenal le noro belai ne kostong hakaran bekeri no tei bekeri tei no sarkar ne thane tamasan Tôi sanyo to. Tôi sanyo cả đến sanyo. noro parao koi din tei phaya Tôi 2-3 sabda kakak tei roman thoya Tiền man thôi à. Tôi sanyo sanyo se cả đến sanyo. Tháp lấy sanyo đi giả lê. tei ro ria Dạ. Đấy kiểu không thật. Abal tin bây giờ trọng nghe. supply be kahama ke ya tei sin thari thanga tei seman phaya khali khali tei se kala ya tei
আজাই সিনা বুকুরু আজাই সিনা তুইবাই ওহানি কথমা সিনাইরো বুকুরু আজাই সিনা বুকুরু আজাই সিনা Tui si Maria, Lansing, lansing, haleni rogno, bebushin, lansing, sina, bebushin, lansing, sina. Vivai ohani, kothuma shinairo, bukuru ajai sina, bukuru ajai.